Yawng a npawt gaw tsawra myit rai nga ai nga nna, Wa Sara Byin tsun lai wa ai shiga. Wa Sara Byin Francis gaw, lai wa sai laban shani na Angelus akyu hpyi hta shinggan kaw mu mada lu ai nsam ni gaw, ahkyak n re sha, anhte shada da tsawra hkat ai lam gaw ahkyak nga ai hpe tsun lai wa ai. Dai shani na, Marku a kabu gara shiga hta lawm ai, kaba htum ai tara kanu lam gaw, hpa re ngu nna tsun da ai lam hpe bai sang lang dan ai hta, ndai ga san gaw, lai wa sai Chyum laika prat a matu sha n re, anhte a matu, anhte a prat hte, anhte a makam masham hkrun lam a matu mung, ahkyak nga ai nga nna tsun lai wa ai. Shani shagu na sak hkrung lam ngu ai hta, anhte galaw ra ai lam ni hte, amu bungli ni a lapran hta, ka-up kau ai hte hkrat sum mat chye majaw, Wa Sara Byin gaw, ngam ai lam yawng pru wa ai a ginjaw hpe, gara kaw na mu lu na kun? Kabu gara shiga hta, Madu Yesu gaw laika ka sara ni hpe tsun ai zawn, Karai Kasang hpe tsawra ai hte, htingbu wa hpe tsawra ai ngu ai, ndai tara lam lahkawng hpe kalang ta tsun mahtai jaw lai wa ai. Wa Sara Byin Francis gaw ndai lam lahkawng hpe Hkristan prat a masin salum ngu nna tsun shamying lai wa ai. Asak hkrung lam a myit masin hte makam masham. Wa Sara Byin gaw San Pita shawa pa kaba kaw du nga ai masha shagu hpe, sak hkrung lam hte makam masham a myit masin de bai nhtang wa na matu tsun shadum da nga ai. Hpa majaw nga yang, myit masin gaw anhte a n-gun atsam, kamsham ai lam, myit rawt ai lam hte dawdan ai lam ni a npawt nhpang rai nga ai, nga nna tsun lai wa ai. Ahkyak ai gaw, shinggan na mu mada ai arawn alai ni n rai, Karai Kasang hta myit masin hpaw tawn da let, tsawra myit hte htingbu wa hpe myit masin jin jin rai hpaw ya ra ai lam rai nga ai, nga nna sang lang dan lai wa ai. Anhte a prat htum wa ai ten hta, anhte jaw lai wa ai tsawra myit hte tek jum da nna, n jaw lai wa ai tsawra myit a matu, jahpan jaw ra na re ngu nna mung, Wa Sara Byin yawng hpe tsun shadum lai wa ai. Hpang jahtum hku nna Wa Sara Byin gaw, San Pita shawa pa kaba kaw du nga ai hkying kaba re masha ni hpe lit langai jaw lai wa ai. Dai gaw, Karai Kasang hte htingbu ni hpe gara hku tsawra ra ai lam hpe myit sumru shangun let, shani shagu tinang a masin salum hpe jep chyoi ai lam galaw na matu tsun lai wa ai rai nga ai. Yesu Hkristu a masin salum hte Karai Kasang a tsawra myit hpe shinggyim masha ni a matu ap nawng da nna, Madu Yesu a salum ningsang hta ningnan bai ap nawng gram lajang da na matu tsun let, mungkan hpe galai shai lu na matu, anhte a myit masin hpe shawng galai shai ra ai lam, Wa Sara Byin tsun lai wa ai hpe, Vatican shiga dap kaw na chye lu ga ai.